ตรงกับเดือน 8 เหนือ ออกได้ 5 ค่ำ นับว่าเป็นวันพฤหัสบดีที่ 1 ของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้เป็นวันแรงงาน เป็นวันอันสำคัญยิ่ง เป็นวันที่เราจะได้เริ่มต้นในพิธีการสมโภช และในวาระโอกาสที่จะได้ตักหมายฝังลูกนิมิตของวัดศรีมงคล ในโอกาสวันนี้อันดับแรกในเบื้องต้นก็ขอกราบนมัสการถวายความเคารพ ซึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน นอบน้อมกราบพระพุทธปฏิมากร พระพุทธรูป อันได้ประดิษฐานพระปนาตั้งไว้ในวิหารในโรงอุโบสถ พระธาตุเจ้าเจดีย์ วิหารใหญ่ วิหารน้อย ศาลาการเปรียญ เสี้ยงเสียจุแห่งกุฏิ แห่งวัดศรีมงคล อันเป็นฐานันตรวิเศษ นอบน้อมกราบสรีระสังขารธรรม ท่านพระครูธำรงวีระพิทักษ์ สมศักดิ์ มหาวีโร อดีตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่ทา อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีมงคลคามเมืองลึก ผู้ถึงแก่มรณภาพ ได้พระปนาตั้งไว้สรีระร่างบนวิหาร ก็ขอจิตตดวงวิญญาณทุกที่ หากได้รับทราบโดยญาณวิถี ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเนิ่น ขอดวงวิญญาณท่านพระครูธำรงวีระพิทักษ์ได้โปรดรับรู้รับทราบ อนุญาตขันปงอนุโมทนา บ่ต้องมีใจห่วงข้องอะไร อาจจะได้ช่วยกันนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 4 วันนี้ทักษิณาบ่าย 3 เมื่อแลงนี้จะสมโภชพระพุทธรูป วันพูกจะสวดถอนสีมาเดิม ที่วิหารหลังเก่า อุโบสถหลังเก่า วันฮือจะสูตรถอนที่อุโบสถใหม่ ป้องกันสีมาทับซ้อน สีมาสังฆะ วันนึ่งนั้นเป็นวันเดือน 8 ออก 8 ค่ำ เป็นประเพณีสรงน้ำธาตุ เมื่อเจ๊าจะสมโภชแล้วก็สรงน้ำธาตุ เมื่อตอนจะตักหมายลูกนิมิต ผูกพัทธสีมา หากดวงวิญญาณรับรู้รับทราบก็สมเจตนารมณ์นั่นนะครับเด้อ บ่ต้องห่วงข้องอะไรอันใด คณะสงฆ์คณะศรัทธาจะช่วยกันที่สมเจตนา อันใดดีช่วยกันก็ช่วยกันเด้อ อยู่แบบนี้ก็คือมาช่วยกัน มาช่วยกันนี่ ดังนั้นก็ท่านพระครูธำรงวีระพิทักษ์ว่า ราบรื่นเรียบร้อย เอามือว่าเถอะ อันนั้นก็แล้วแต่ ดังนั้นต่อจากนี้ไปในขณะนี้คณะสงฆ์ก้าวกราบในบารมีธรรมแห่งหลวงพ่อท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ หลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินทร์ วรธัมโม ได้นั่งบนอุโบสถเรียบร้อย ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงยอง วัดสลีเมืองยู้ เจริญอายุวัฒนมงคล 91 หลวงปู่มีพรรษาอยู่กลางสูงสุดกว่าคณะสงฆ์ นั่งปกรูปที่หนึ่ง นั่งปกรูปที่สอง ท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันตรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต 5 เจ้าอาวาสวัดกุดเต้าเวฬุวนาราม หัวเวียงนครเชียงใหม่ นั่งปกรูปที่สาม ท่านพระครูสิทธิภาวนานุสาสน์ วิปัสสนาธุระ พระครูบาเจ้าญาณลังกา แห่งวัดศรีสองเมืองดอยโพธิญาณ นั่งปกรูปที่สี่ ท่านพระครูรัตนวรรณสาธร ครูบาเจ้าไกรลาศรัตนวรรณโณ พุทธสถานอุโบสถดอนตอง นั่งปกรูปที่ห้า พระครูบาวิทูล จังหวัดนครสวรรค์ นิมนต์ห้ารูป ขึ้นนั่งเทียบอาสน์สงฆ์ เพื่อจะได้นั่งปกอธิษฐานจิตเป็นพระภาวนาจารย์ คณะสงฆ์วันนี้ที่จะได้เจริญพุทธมนต์ อันมีครูบาพระมหาธีระ เจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท วัดจักกำ ครูบาอาจารย์พระมหาธีระ ครูบาพระมหาธีระที่ได้เมตตาเดินทางมา มีท่านพระครู วิจิตรสุตาภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอสันป่าตอง วัดบ่อขุนหวาน พระครูสันติรัตนากร เจ้าคณะตำบลแจ้จ๊าง วัดป่าเปาสันกำแพง ท่านพระครูวิทิตธรรมนันท์ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูน วัดสวนดอก ท่านพระครูสุตตะปัญญาวิทิต รองเจ้าคณะตำบลต้นเปา เจ้าอาวาสวัดสันหนองหกฟ้า สันกำแพง ท่านพระครูสุพัฒน์ธรรมรังสี ครูบาเจ้าวิสูตร วัดม่อนจอมธรรม แม่ทาเหนือ ท่านพระครูโสภิตทัศนียคุณ วัดจันทธรรมรังสี บ้านแพะออนใต้ ท่านพระครูเทพพวงศ์ประสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์ สลีต้นเฮือก ท่านพระครูสุขุมรัชตะบรรพต ครูบาเจ้าพัด วัดดอยขุนเงิน ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท วัดจ๊างก๊ำ ท่านอาจารย์พระครูประหลัดชัยนรินทร์ ชยวัฒนเมธี วัดดงฤาษีบ้านโฮ่ง ท่านอาจารย์พระมหาวีรพงศ์ อุตตมญาโณ วัดพระธาตุศรีจอมตองวรวิหาร ท่านอาจารย์พระมหาสุนิพนธ์ จิรวัฒโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าวรวิหาร ท่านเจ้าอธิการวิวัฒน์ วุฒิธรรมโม เจ้าคณะตำบลบ้านโฮ่ง เขต 2 วัดบ้านล้อง บ้านโฮ่ง ท่านอาจารย์พระครูใบฎีกาธราดล จันทปัญโญ เจ้าอาวาสวัดมะขามสันกำแพง พระครูธรรมธรสุพนัสมหาปัญโญ วัดรัตนปัญญารังสิตสันต้นดู่ พระครูสุวรรณสิทธิโชติ ครูบากระดานคำ วัดอู่คำ ท่านพระครูสังฆรักษ์คณะอัตรัตนสิริ วัดหริการามสัมมณะในเวียง ท่านพระใบฎีกาเจริญชัย ปัญญาปโชโต วัดกฤษณาดอยยาวสันกำแพง และพระอธิการไพฑูรย์ ภูริทัตโต วัดป่าห้า สันกำแพง เชียงใหม่ สำหรับเจริญพุทธมนต์ในวันนี้ 19 รูป ก็ขอนิมนต์ขึ้นนั่งเทียบอาสน์สงฆ์เลยนะครับเนอะ เพราะว่าเราจะได้ประกอบพิธีการในเวลา 1 ทุ่ม 39 นาทีที่จะถึงนี้แล้วนะ ขอเมตตาคณะสงฆ์ด้านบนทั้งหมดนะครับ ทั้งรูปนี้สำหรับการถวายทานนะ นิมนต์ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ที่ได้กล่าวนำเรียนถวายราชทินนาม และถวายนามครูบาอาจารย์ไป ได้กราบอาราธนาขึ้นเทียบอาสน์สงฆ์ด้านบนนะครับเนอะ อ๋อ ครูบาเจขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวขึ้นขันห้าด้านบน ขอเมตตาครับ ครับ ฮะ เออ เนาะ เดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวก่อนเนอะ คุณแม่ นะครับ ไปขอที่ให้หลวงพ่อวัดเทพประสิทธิ์ขึ้นขันห้าเนาะ หลวงพ่อนั่งบนหัวเนาะ ขึ้นขันห้าคน เทพประสิทธิ์ หลวงพ่อครูบาเทพพระวงศ์ เมตตา วันนี้ โอ้ มา คณะศรัทธาเจ้าภาพ ศรัทธาบ้านเฮา เฮาจะมีงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นงานใหญ่ ตุ๊ปี้อามได้มีเจตนา มีดำริไว้ว่า แป๋งอุโบสถหลังนี้แล้วก็ได้ปอยหลวงเรียบร้อยละ เหลือตัดหวายฝังลูกนิมิต เป็นเจตนารมณ์ก่อนที่จะได้มรณภาพ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหา คณะสหธรรมิก เพื่อนพ้องลูกหลานศรัทธา ก็ได้มาช่วยกัน คือสมเจตนาให้ดีให้งาม ให้งดงามตามแบบเก่าครูบาอาจารย์เจ้าได้กระทำบำเพ็ญมา อันนั้นตอนนี้รอกำหนึ่งนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์อยู่ตำบลนี้ มีพลังงานบางอย่าง หลวงพ่อคอมหนึ่ง นิมนต์ท่านพระครูเทพพระวงศ์ประสิทธิ์ มานั่งต้นอาสน์สงฆ์เพื่อจะได้ปั๋นศีล แล้วก็จะได้ลงขันธ์ห้า ขอเมตตากันนะครับ อาจารย์นนทวัฒน์ยกขันศีลขึ้นมาด้วย เตรียมพร้อม ที่เหลือขอเมตตานั่งตังลุ่มก่อนก็ได้ครับ รอตามเทียนละโม เราจะนำเรียนถวายครับผม เพราะมันฮ้อน วันนี้แบบงดงาม เป็นวันเริ่มต้นอาจจะชุกละหุกหน่อย แต่ว่าวันพูกนี้เป็นต้นไปจะเริ่มงดงามแล้วนะครับ เริ่มดีงาม สมบารมีธรรมครูบาอาจารย์ เก้า เป็นน้ำเก้า ประมาณนะครับ ส่วนดอกกินข้าว อาจารย์นนทวัฒน์เดี๋ยวขันศีลมาด้วย อาจารย์พิสิทธิ์ ในนามของลูกศิษย์ลูกหารายชื่อรายนาม ที่จะได้จุดเทียนมงคล ก็อาจารย์ยกขันศีลขึ้นมา ก็เดี๋ยวมาค่อยเทียนทีหลัง วันนี้คณะสงฆ์เรานิมนต์หลายชุด ตอนบ่ายนิมนต์เป็นชุดหนึ่ง มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันทราย รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย อันมีหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัย วัดเขาแท่นหลวง มาเป็นประธานตอนบ่าย แล้วก็มีท่านอาจารย์พระครูพิพัฒน์ศิลสังวร หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดสันทรายมูล ได้เมตตามาเป็นประธานในตอนภาคบ่าย ตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จะได้เป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่ด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาในปะรำผาเต็นท์ อาจารย์คณะเจ้าหน้าที่ทั้งสองได้จุดเทียนชนวนเตรียมความพร้อม อันดับแรกในเบื้องต้น เกล้าขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระพิสิทธิ์ อติภัทโท ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีมงคลทางเมืองลึก ได้โปรดเมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ณ บัดนี้ เกล้านิมนต์ครับ สาธุชนน้อมประนมมือขึ้นเน้อ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ท่านอาจารย์พระพิ พัทโท ผู้เป็นลูกศิษย์ในท่านพระครูธรรมรงค์วิรพิทักษ์ อันจะได้นำศรัทธากิน นำศรัทธาตาน ร่วมกับคณะสงฆ์สามเณรครูบาอาจารย์ทุกรูป ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากร จากนั้นขอปออาจารย์วัดเฮาได้ขึ้นมาตำบลโพธิ์ศพ ได้มาประเคนขันตั้งโหลง 108 ได้ประเคนขันศีลต่อท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์ ปออาจารย์เข้าไปที่หลวงปู่พระครูวรธรรมาภิรมย์ก่อนทางซ้าย ตุ๊ลุงนั่งอยู่ในสุดปุ้น ปออาจารย์เคนขันตั้งโหลง 108 ต่อท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ ขอครูบาเจ้าเมืองอินทร์วรธัมโม ครูบาหลวงวัดศรีเมืองลู่ ได้ขึ้นขันตั้งตามอย่างโบราณบ้านเมือง อริยประเพณีให้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง จากนั้นปออาจารย์มาตีต้นอโศกเทศ เคนขันศีลถวายท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์ ครูบาหลวงวัดเทพประสิทธิ์สลีต้นเฮือก แม่ตาจางหางดง นครเชียงใหม่ บัดนี้เป็นที่เรียบร้อย ธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะ ขอปู๋จายังพระรัตนะแก้วเจ้าทั้งสาม เราจะงบกราบพระ สาธุชนกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkāre yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ในเคารพเบื้องต้น ท่านอาจารย์พระพิสิทธิ์ อธิภัทโท ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ได้บูชาธูปเทียนดอกไม้ เบื้องหน้าโต๊ะหมู่ เราได้กล่าวคำบูชาดอกไม้ไหว้พระ สมาทานศีลตามขั้นตอนธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว ต่อจากนี้ไปในการสมโภช จะเป็นการจุดเทียนมงคลเล่มต่างๆ อันได้ตั้งไว้ด้านบน บัดนี้เทียนมงคลทั้งหลายจะได้จุดขึ้น คือสว่างไสวดุจดังประทีปแก้วแสงแห่งปัญญา อันดับนี้เล่มที่หนึ่งจะเป็นเทียนพระพุทธวิปัสสี อันตั้งไว้ท่ามกลางใจกลางของอุโบสถ ส่องหน้าพระเจ้าประธานในอุโบสถหลังใหม่ เจิญพ่อกำนันพจน์ เสาวภานี ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ทา ได้ให้เกียรติขึ้นมาบนโรงอุโบสถหลังใหม่ และจุดเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มที่หนึ่ง เจิญพ่อกำนันพจน์ครับ สาธุชนที่อยู่ทางลุ่มตั้งใจประนมมือขึ้นเน้อ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ก็เลยจะได้ประกาศเชิญมาเรื่อยๆ เพราะว่าเทียนด้านบนนี่มีชื่อและมีความหมายอยู่หลายเล่ม ตามตำรับตำรายังเทียน เล่มกลางบนโต๊ะ อันอยู่ท่ามกลางวัตถุมงคลและส่องหน้าพระเจ้า คือเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มกลาง เป็นชัยมหามงคลอันประเสริฐ ต่อไปเทียนมงคลเบื้องซ้าย ซ้ายมือแห่งพวกเราพุทธศาสนิกชน เป็นขวาพระหัตถ์ของพระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจิญท่านอาจารย์สำเริง ใหม่หลวง ขึ้นมาปู๋จาเทียนเบื้องซ้าย เทียนเบื้องขวา ขวามือแห่งพวกเราพุทธศาสนิกชน จะเป็นซ้ายพระหัตถ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญคุณราศี ล่ากาศ ได้ขึ้นมาปู๋จาเทียนมงคลเบื้องขวา เชิญอาจารย์สำเริงกับคุณราศีขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้คุณพ่อขึ้นมาก่อน ค่อยๆ เนิ่น โบสถ์มันสูง แล้วก็อากาศมันเป็นขุมลูกนิดๆ เราก็ต้องค่อยเดิน อาจารย์สำเริงไปทางซ้าย ปู๋จาเทียนเบื้องซ้ายของเราก่อน เป็นขวามือพระเจ้า คุณพ่อราศีขึ้นมาจะปู๋จาทางขวา ขวามือแห่งเฮาจะเป็นซ้ายมือพระเจ้า ต่อจากนี้ไปจะได้ตามเทียนธาตุสี่ให้แล้วก่อน ซึ่งอยู่ทางบน อันมีสี่เล่ม ธาตุทั้งสี่นี้สี่ท่าน ปู๋จาธาตุดินปฐวีธาตุ ปู๋จาธาตุน้ำอาโปธาตุ ปู๋จาธาตุลมวาโยธาตุ ปู๋จาธาตุไฟเตโจธาตุ สี่ท่านดังต่อไปนี้ ขึ้นมาข้างบน หนึ่ง พ่อหนานจุมปา สุภายอง จุดปฐวีธาตุดิน สอง นายสุวิทย์ หากา ขึ้นมานะครับเด้อ ปู๋จาอาโปธาตุน้ำ สาม คุณมงคล ปัญญากาศ ลมวาโย และพ่อหลวงสมบัติ ใหม่หลวงกาศ เตโจธาตุไฟ สี่ท่านเดินขึ้นมาบนอุโบสถ และปู๋จาท่านละหนึ่งเล่ม เรียกว่าธาตุทั้งสี่ การปู๋จาเทียน จุดเทียน จิเทียน หรือว่าตามเทียนนั้น เป็นตำรายังเทียนเมืองเฮามาแต่โบราณ เปิ้นว่ายามจะได้พุทธาภิเษก อบรมสมโภช เสกซ่อมย้อมยกยังพระพุทธพิมพาสารูปเจ้า องค์เก่าองค์ใหม่ องค์ใหญ่องค์น้อย เปิ้นจะมีเทียนแต่ละเล่ม บางเล่มก็เล่มใหญ่ บางเล่มก็เล่มน้อย บางเล่มก็เล่มกลาง แต่ละเล่มนั้นขาดเล่มใดเล่มหนึ่งไปบ่ได้ ล้วนแต่มีชื่อ มีพระอานิสงส์แตกต่างกันไป และได้ฟั่นขึ้นโดยมือนะครับเด้อ ว่าเอาว่าสีเทียน บ่ได้มีขายตามท้องตลาด บัดนี้สี่ท่าน ปู๋จาเทียนธาตุสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ในธรรมชาติ ได้เกิดขึ้นที่สว่างไสว เป็นมังคละอันผ่อง สี่ท่านได้กราบเรียนนะครับเด้อ ออกเข้าไปเลย สองท่านจะเดินเลี้ยวขวา จะไปผ่านประตู กล่าวถึงคุณฤทธิ์ อันนี้เรียกว่าเพียรธาตุสี่ ตะกี้ก็กำลังพบประกาศเพียรพุทธวิปัสสี อาจารย์สำเริงก็ประกาศเพียรมงคลเบื้องซ้าย เป็นฝ่ามือพระเจ้า คุณราศีประกาศเพียรมงคลเบื้องขวา เป็นซ้ายมือพระเจ้า เป็นมังคละมงคล วันนี้ทั้งสี่ท่านจุดเทียน วันนี้นั้นอาจารย์พระธิการเพชรวานิมนต์ตะบงครับ วันนี้สี่ท่านได้จุดเทียนเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นนวโลกุตตรธรรมเก้า เก้าประการ จะอยู่ที่เชิงบันไดอุโบสถตะลุก อันนี้เป็นนวะ จะเจิญเก้าท่าน บูชาเทียนเก้าเล่ม เป็นนวโลกุตตรธรรม เล่มที่หนึ่ง นิมนต์ท่านพระครูประหลัดเศรษฐพงศ์ พระมลีโล อันเป็นลูกศิษย์ลูกหาในท่านพระครูธรรมรงค์วิรพิทักษ์ ได้ตามเทียนปัทมมหามงคลเล่มที่หนึ่ง นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูประหลัดเศรษฐพงศ์ เป็นที่ฮัก เป็นที่เอ็นดูของท่านพระครูมาโดยตลอด ดังนั้นถือเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิแห่งรูปหนึ่ง นิมนต์ตุ๊ปี้พระครูประหลัดฟิว ได้ปู๋จาเล่มที่หนึ่ง ปัทมมหามงคล เล่มที่สอง เจิญป้อน้อยบุญรัตน์ นันตากาศ ทุติยมหามงคล เรียงมาเลยนะครับเนอะ จากนั้นแม่หลวงอิ่มจิต นพบุรี ตั้งแถวมาตามลำดับเลยนะครับ เก้าท่านเก้าคน เป็นนวโลกุตตรธรรม คุณแม่ทองเพ็ญ ดีจิตกา มาถึงก่อนจุดก่อน ท่านใดจุดแล้ว กลับไปที่รับรองเดิมได้ครับ อาจารย์เพ็ญจันทร์ ใหม่หลวง น้อมนำสักการะ เป็นลำดับเล่มที่ห้า ปัญจมมหามงคล เล่มถ้วนหก อาจารย์พันนี น้อยเครือ ได้ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจูดูแลพุทธศาสนา 4 วันนี้ให้ศรัทธาช่วยกันเนอะ สามัคคะสามัคคีพร้อมเพรียงเรียงกัน งานนี้เป็นงานใหญ่ ใหญ่มากๆ ถ้าว่าบ่ช่วยกันแต๊บ่แล้วนะครับเนอะ 4 วันติด พิธีนั้นล้วนเป็นพิธีใหญ่ และแต่ละวันคณะสงฆ์มาเป็นร้อย อย่างวันพูกนี่ 109 รูปนะครับเนอะ ต่อไปคุณครูนงลักษณ์ บุญนาค คุณพ่อประดิษฐ์ ธรรมเสน และคุณพ่อบุญสวย จินกา จุดเทียนครับ วันนี้เก้าคนเก้าท่าน ตามเทียนคือสว่างไสวดังประทีปแก้วแสงแห่งปัญญา ได้น้อมนำปู๋จาสักการะ ท่านอาจารย์พิสิทธิ์ ท่านอาจารย์พระครูประหลัดเศรษฐพงศ์ คณะสงฆ์วัดต่างๆ ทาดอนใจ ทาหมื่นเข้า หริการาม วัดทาศรีไซมูล วัดทาดอยแจ้ วัดทาดอยคำ วัดสันต้นดู่ รัตนปัญญารังสิต วัดทาดอยข้าง ครูบาอาจารย์ วัดร่องช้าง ตุ๊ปี้เก่งเขา โอ้ ช่วยกันแต๊ งานงาม ตุ๊ปี้อามบ่อยู่ เอาหมู่เนี้ยเป็นหลัก ตุ๊ปี้อามว่า เขาตึงมาหาว่า ถ้าเขามาก็ไปเข้าฝันด่าเขาตึงว่า ครบแล้วเนาะ ต่อไปนิมนต์ท่านอาจารย์พระพิสิทธิ์ อติภัทโท ตามเทียนน้ำมนต์ที่หลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินทร์ขึ้นเนี่ยก่อนนะครับเด้อ ครูบาเจ้ามีพรรษายุการมานั่งปรก ถัดนั้นมาท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี ท่านมีเมตตาต่อวัดเฮาคู่งานคู่ครั้ง ต่อจากนั้นพระครูสิทธิภาวนานุสาสน์วิปัสสนาธุระ ครูบาเจ้าญาณลังกา แห่งวัดดอยโพธิญาณ ศรีสองเมือง อันรุ่งเรืองวัฒนา มีศิษย์ทั้งในและต่างประเทศ สนองงานในบารมีครูบาก็อบอุ่นร่มเย็น ครูบาทั้งสามรูป เป็นปฐมะตนเก๊าที่ทุกที่เคารพนับถือและลูกศิษย์ทุกคนเคารพนับถือ ภาคแห่งภาคหนึ่งนั้นในตะวันตก มีพระครูบาเจ้าวิทูล ชินวโร แห่งจังหวัดนครสวรรค์ ปรียานันทธรรมสถาน พยุหคีรี ມີການມີງານອອກກຳ ຄູບາວິທູນທຸກປີ ເພິ່ນໄປຢູ່ບໍ່ຂາດ. ດັ່ງນັ້ນວັນນີ້ຄູບາເຈົ້າວິທູນກໍປະລະ นะครับເດີ ອີກຮູບໜຶ່ງ ພະຄູລັດຕະນະວັງສາທອນ ບາລະມີທຳ ພະຄູບາເຈົ້າໄກລາດ ລັດຕະນະວັນໂນ ພຸດທະສະຖານອຸໂບສົດດອນຕອງ ເມືອງເວລຸຄາມ ປາຊານ ໄດ້ມານັ່ງຮ່ວມອີກຮູບໜຶ່ງ. ຖ້າຕຸປີຍັງຢູ່ ຄົງຈະປຶ້ມປີຕິ ຊື່ນຊົມໂສມມະນັດ ຄູບາອາຈານມານັ່ງປົກຄົບໝົດຫ້າຮູບ. ດັ່ງນັ້ນເຮົາຮັກກັນແພງກັນ ເກື້ອເຕີມຫາກັນ. ດັ່ງນັ້ນວັນນີ້ທຸກຢ່າງທຸກອັນໃຫ້ມັນຮຽບຮ້ອຍ ລູກສິດລູກຫາກໍມາຊ່ວຍໝົດ. ນັ້ນຄືມັນດີມັນງາມເດີ ທຸກຢ່າງທຸກປະການ. ສະນັ້ນຈຸດທີ່ພະຄູເທບພະວົງປະສິດໃຫ້ເຫຼັ້ມໜຶ່ງ ຈະໄດ້ນຳສູດ ຫຼືວ່ານຳຈະເລີນພຸດທະມົນສູດມົນຕັນ ອົບຮົມສົມໂພດເສັງສອງຍ້ອນຍົກຕໍ່ໄປ ແລະລວດໄດ້ຕາມເດືອນຂັນຫ້າ ນິມົນຜູ້ເປັນລູກສິດລູກຫາ ຄືທ່ານອາຈານພະພິສິດ ໄດ້ຈຸດທຽນພະປັນຈະລັດຕະນະແກ້ວຫ້າຈຳພວກ ຂັນແກ້ວຫ້າໂກທາ ໄດ້ຍືດໂຍງສ່ອງໜ້າພະພຸດທະປະຕິມາກອນ. ບັດນີ້ເຫຼັ້ມທີໜຶ່ງ ປູຊາຄຸນພຸດທະເຈົ້າ, ສອງ ພະທຳມະເຈົ້າ, ສາມ ພະສັງຄະເຈົ້າ, ສີ່ ພະກຳມະຖານ ແລະ ຫ້າ ຄູບາອາຈານເຈົ້າ. ເກົ້າ ນິມົນທ່ານພະຄູເທບພະວົງປະສິດ ວັດເທບປະສິດ ສະຫລີຕົ້ນເຫືອກ ເມດຕາກ່າວໂອກາດປູຊາລວດຂໍສຸມາ ພະປັນຈະລັດຕະນະແກ້ວຫ້າຈຳພວກ ນະບັດນີ້ຄັບ. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañciṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, yo lokuttamo taṃ paṇamāmi dhammaṃ, yo lokuttamo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante. ຂ້າແດ່ພະປັນຈະລັດຕະນະ ຜ່ານແຜ້ວພະແກ້ວເຈົ້າ ຫາໂກດຂາກສອນວ່າຈະໃນ ທີ່ຂ້າກາລະວັນນີ້ ກໍມາເປັນວັນດີ ທິຖິອັນວິເສດ ເຫດວ່າພະສຸລິຍະເທວະບຸດ ກໍມາສະລັນເດດຈາກລາສີມີນ ເຂົ້າສູ່ລາສີເມດ ເທວະອະທິຄັນໂຕ ສັກຂ້າຜີເກົ່າກໍຂ້າມລ່ວງເນົ່າໂລນພົ້ນໄປແລ້ວ ລະວິສັງຂາໂລ ອັນວ່າສັກຂ້າປີໃໝ່ແກ້ວຍອດພະຍາວັນ ປີໃໝ່ເດືອນໃໝ່ວັນໃໝ່ ກໍມາເຖິງເຕິງຕັນ ແກ່ເຈົ້າສະມະນະສັດທາ ແລະມູນະສັດທາ ຄະນະຄະນາ ສອງເບື້ອງເບື້ອງຝ່າຍ ທັງພາຍໃນ ແລະພາຍນອກ ພາຍໃນນັ້ນນາ ບັງເກີດໄດ້ໝາຍມີ ສາທຸເຈົ້າພິສິດ ອະທິປະໂທ ຜູ້ຮັກສາການ ເຈົ້າອະທິການສົມພານ ວັດສະລີມົງຄົນ ທີ່ນີ້ເປັນເກົ້າ ພະພິກຂຸເຈົ້າຈຸຕົນ ຕົນສາມະເນລາຢູ່ອົງອົງ ໂຫນແຫ່ງຫ້ອງພາຍນອກ ໝາຍມີມະຫາມູນະສັດທາ ຄຸລຸອຸປະຖາກສັດທາ ສັນນິບາດຕັນເຜົ່າ ທຸກໜຸ່ມເຖົ້າຍິງຊາຍ ສັດທາສິດສະຍານຸສິດ ໃນທ່ານພະຄູທຳລົງ ວິລະພິທັກ ອະດີດເຈົ້າອາວາສ ກໍມາເປັນເກົ້າເປັນປະທານ ກໍໄດ້ປາກັນລຳເພິງ ຄຶດເຖິງບາລະມີແຫ່ງທ່ານພະຄູທຳລົງ ວິລະພິທັກ ຕົນອັນໄດ້ສ້າງຍັງ ອຸໂບສະຖານຫຼັງນີ້ ບັດນີ້ກໍເປັນທີ່ປະນິໂຍສານ ທ່ານເຈົ້າກໍມາລ່ວງລ້ຳດັບສັງຂານໄປເສຍກ່ອນ. ก่อน บัดนี้ผู้ข้าตังหลายก็บ่ได้ย่อหย่อนตังบุญ จึงจะได้ปางปานบุญหนุน ตกแต่งตามปิ่นแปงแต่บัวลาน มีบุปผาบานดวงดอกไม้ จะนาพร้อมคำโดย ข้าวตอกดอกไม้และลำเตียน มาวางเวียนไว้เหนือพาน ปานหื้อได้เป็นหน้าโกฏา ส่วนปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวตีผู้ข้าตังหลาย ก็ฮอดพายปู๋จาสมมายังองค์พระมุนีตนศักดิ์สิทธิ์ ตนเป็นสากยราช มุนินทร์ตนอันเตสนาโปรดพระสงฆ์นิกร มวลหมู่นาญาโกตนเป็นนายนำสัตว์เข้าสู่เนรปาน ส่วนวัตถุทิยวาน โกฏาวิภาคอันควรครบสอง ตกแต่งปองปู๋จา แล้วลวดขอสมมายังคุณแห่งพระราชธรรมเจ้า เก้าประการ 10 กับตังพระปริยัติธรรมหลวงอันอุราเลิศแล้ว อันประดุจดังพระตี้แก้วส่องมากันตัง ส่วนวัตติยวาน โกฏาวิภาคอันควรครบสามใสงามบ่เศร้า ผู้ข้าตังหลายขอพายปู๋จาและลวดขอสมมายัง คุณพระอริยสังฆเจ้าตั้งแต่เก๊าแต่เงา พระมหาอัญญาโกณฑัญญเถรเจ้า เป็นเก๊าเป็นประธานปัญจวัคคีย์ตังห้า อัฏฐาสีติสาวกา พระอรหันตาเจ้าจุตนตนอันเป็นมาล่วงแล้ว ในพุทธศาสนา ตราบต่อเต้าเถิงเติง เอตระหิ พระสมุติสังฆา ครูบาอาจาริยะเจ้า ตราบต่อเต้าเถิงเติงมา ต้านครูบาพระครูมงคลพรหมวิหาร ต้านครูบาคำมูลพรหมวิจโย อดีตเจ้าอาวาสวัดสิริมงคล ตนเป็นตี้ไว้ตี้สาม ถ้าแต่นั้นนา จันตุทาโกฏาวิภาคอันควรครบสี่งามล้นตี้สังขยา ผู้ข้าตังหลายขอพายปู๋จาและลวดขอสมมายัง สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สองดวงญาณอันวิเศษ อุปายังอันเป็นเหตุหื้อผู้ข้าตังหลาย ได้ปันหวายนารอนไปจุจอดเวียงแก้วยอดเนรปาน ส่วนว่าปัญจมวาน โกฏาวิภาคอันควรครบห้า ผู้ข้าตังหลาย ขอไหว้ปู๋จาและลวดขอสมมายังคุณพระบท คุณพระบาท คุณพระธาตุ คุณพระธรรม คุณพระธาตุเจ้าเจดีย์ไม้สลีมหาโพธิ ลุกขาสาลูพิมปา แห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า องค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อย อันถาปนาไว้ในนครา นอกเวียงและในเวียงบ้านนอกของนิคม ป่าไม้จอมดอยจุแห่งจุตี้ ตนอันถาปนาไว้ใน พระอุโบสถตัดที่ดีเป็นเก๊าเป็นประธาน บ่เท่าแต่นั้นนา ขอถวายปู๋จาและขอสมมายังคุณพระบิดา คุณพระมารดา คุณพระอุปัชฌาย์ คุณครูบาอาจาริยะเจ้าจุตนตน บ่ได้เสสลอม ส่วนว่าจะในตี้ข้ากาลบัดนี้ ผู้ข้าตังหลายจะได้กระทำมังคลกรรม อันผาเสริฐเพื่อหื้อบังเกิดเตจฤทธี จะได้เบิกบานไว้ กับจักมหิงสีมา อันคนทั้งหลายเส้นทราบว่าลุกนิมิตในกาละบัดนี้ พร้อมกับโดยสรีปัจจัยและวัตถุมงคลทั้งหลาย ก็ขออัญเชิญพุทธบารมีญาณ พุทธบารมีคุณ พุทธบารมีธรรมแห่งองค์ธรรมสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า เป็นเก๊าเป็นประธาน ขอให้ได้บังเกิดยังพุทธปาฏิหาริยัง ขอคือวัตถุมงคลทั้งหลาย เตจะ พาหิโย เพื่อคือเป็นที่โปรดโลกโลกา ขอพุทธปิมปาเจ้าจงได้เป็นที่ไหว้ เป็นที่สา เป็นที่สักการะบูชาแก่คนทั้งหลาย เมื่อได้ผายแผ่ปาฏิหาริยัง ประดุจดังมีพระวิญญาณแยบยล เหมือนพระพุทธเจ้าไขพระโอษฐ์เทศนา แม้นว่าผู้ใดได้ไหว้ได้สา ได้กราบได้ไหว้ คันว่าปรารถนาอันใด ก็ขอสมใจมโนปรารถนา ขอบุญญากิริยา จงได้บังเกิดเป็นบุญอันประเสริฐแก่สิริมงคลแห่งห้อง เพื่อได้บังเกิดยังปีติตื่นต้องสาธุการ ก็ขอมโนปณิธาน แห่งสมณศรัทธาและกุลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย จุ่งจะมีสมิสันโต เมื่อได้ปันอุดมสมสรรพบุตรีไปจุเมื่อจุวันจุยาม อย่าได้มีลาคาดการนั้น จุ่งจะมีเพียงแต่ดีหลี พุทธปูจามหาเตชะวันโต ธัมมปูจามหาปัญโญ สังฆปูจามหาโภคะวโห อัคคิปะมุปุพพัง จิโนทัตวา สีติคัปปะโก รติโย อภิรูปโภ ทะเลนโต ปิตะขันตะยัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง อายันตุ โหนโต อิทะ ทานะ สีละ เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจาธิฏฐานะ สหะ เมตตุ เปกขา ยุทธยโว กัณหะทา อาวุธา ทิฏฐิ นิสิงเข สะทะนะเก ปัญจพิษณุกัญเจวะ จตุเทวา สวัสสะราชา ปัญจอินทานะเมวะจา เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมา สหัปปติ เตราชา อัฏฐะอรหันตา ปัญจพุทธา นะมามิหัง สิโรเม พุทธเทวัญจะ นรเต ธัมมเทวตา หัตยัง นรยักขัญเจวะ เตหัตเถจะ ปรเมสุราปะเต พิษณุกัญเจวะ สัพพะกัมมา ปสิทธิเม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกริยา ตถาคโต สิทธิเตโช จะโย นิจจัง สิทธิจะโย นิรันตรัง สิทธิลาภัง สัพพะสิทธิกัมมัง ภะวันตุเต อัจจโย โน ภันเต อัจจกัมมา ยะถาภะเล ยะถามูละเห ยะถาอกุสะเล เย มะยัง พุทธะ ธัมมา สังฆะ สังฆะเตสุ ติรัตตะเนสุ อะตีเตวะ ปัจจุปปันเนวะ อะวิวา ญาติวา ลาโหวา กาเยนะวา วาจายะวา มะนะสะวา ปะมาทังวา อะกะระวังวา อะกาสิมา ทิสสา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสัง โน ภันเต พุทธาติรัตนปัญจกัง อะนุกัมปัง อุปะทายะ อัจจยัง อัจจยะโต ปะฏิกคัมหันตุ ขะมันตุ สัพพัง โทสัง อะยะติงสัง วะริสสามะนะ ปุเณวัง กะริสสามะ สัญญิจโตสัง อะสัญญิจโตสัง อะตีตะโต นาคโกฏา ขึ้นเกณฑ์ที่แท่นแก้วพระเจ้า ต๋ามแบบเว้าแต่โบราณ ท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์ วัดเทพประสิทธิ์ สะหลีต้นเฮือก ได้โอกาสปู๋จาพระปัญจรัตนแก้วห้าจันทร์พูด วันนี้เฮาจะพุทธาภิเษกพระพุทธรูปเจ้า ได้เสกบ่าหินสีมา ลูกนิมิตทุกลูก สมโภชพื้นที่อันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเป็นวิสุงคามสีมา และสมโภชมีดดาบสะหลีกรรไกร เพื่อจะได้เอามาตัดหวายฝังลูกนิมิต มีดดาบนี้จะคมและศักดิ์สิทธิ์ ตัดหวายลูกนิมิต บ่าหินสีมาตกถึงปฐพี เมทะนีมณฑลมั่นแก่นณ ที่นั้น เป็นขอบเขตที่พระสงฆ์จะทำสังฆกรรม จากนั้นได้เอาขันแก้วมาตั้งไว้ที่กำแพงแก้ว ป้ออาจ๋ารย์ด้านบนปูผ้าเลยนะครับเนอะ เพราะว่าจะนิมนต์คณะสงฆ์ขึ้นสวดคาถาจุดเทียนชัย เจ้าหน้าที่ไปรอด้านในใกล้ๆ เทียนชัย เพราะว่าด้านหน้าเปิ้นจะปูผ้า ขอป้ออาจ๋ารย์และกรรมการป้อจายที่อยู่บนปู้นสี่ห้าท่าน ปูผ้าอาสนะรอเลยเนอะ เกล้าขอนิมนต์คณะสงฆ์โปรดเมตตาขึ้นนั่งเทียบอาสน์สงฆ์ เพื่อจะได้ร่วมกันสูตรคาถาจุดเทียนชัย และเมตตาสูตรมนต์ตังนะครับเนอะ นิมนต์ทุกรูปครับ นิมนต์พระครูสุตตะปัญญาวิทิต ครูบาอาจ๋ารย์ คณะสงฆ์ขึ้นตำบล หลวงพ่อ จต มั่นคง หลวงพ่อ จต ในส่วนของสันกำแพง ส่วนของบ้านโฮ่ง เวียงกะปูน เวียงเชียงใหม่ สันป่าตอง หางดง ได้เมตตาขึ้นตำบลนะครับเนอะ เมื่อคืนนี้เปิ้นจะเสกพุทธรูป พระพุทธรูปนี่เฮาเคยพุทธาภิเษกไปแล้วรอบหนึ่ง รอบน้อยหลวง วันนี้นอกจากจะเสกพระพุทธรูปที่เรียกว่าพุทธาภิเษก เฮายังจะได้มังคลาภิเษก เสกลูกนิมิตบ่าหินสีมา อันลูกนี้เป็นนิมิตกำหนดขอบเขตความกว้างความยาวของแนวเขตวิสุงคามสีมา เสกมีดดาบสะหลีกรรไกรที่จะได้ตัดหรือว่ากกหวาย หวายนี้จะทำให้ลูกนิมิตตกลง และจะเป็นขอบเขต ความจริงมันนั่งในเพลงกันนะเนาะ ลูกนิมิตนี้กำจะเป๊กจะบวช เปิ้นมาบวชในอุโบสถ ฟังพระปาฏิโมกข์ระดับเดือนเพ็ญก็ฟังในอุโบสถ เดี๋ยวจุดเทียนแล้วก็ออก เป๊กตุ๊บวชพระสวดผ้ากฐินก็ทำในอุโบสถ สวดอาคารเข้าปริวาสก็ในอุโบสถ คณะสงฆ์ได้ขึ้นบนโรงอุโบสถทั้งหมดทุกรูป บัดนี้เจ้านิมนต์หลวงปู่ เดี๋ยวช่างภาพจะออกไปอยู่ เดี๋ยวช่างภาพจะออกไปอยู่ ครูบาเจ้ามีที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเมืองยอง วัดสลิมเมืองยู้ โปรดเมตตาเป็นประธานในการ ตั้งกล้องละ เจิมเทียนชัย ปิดแผ่นทองและจุดเทียนชัย ตั้งกล้องละเนาะ เจ้านิมนต์หลวงปู่ครูบาเจ้าวัดสลิมเมืองยู้ครับ ศรัทธาประนมมือขึ้นนะครับเนอะ เทียนเล่มนี้สำคัญยิ่งนัก เป็นเทียนเล่มประธาน จะต้องขอบารมีพระมหาเถระผู้มีพรรษายุการสูงสุดเป็นผู้จุด ครูบาเจ้าเมืองอินทร์เจริญอายุวัฒนมงคล 90 ย่าง 91 สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร หลวงปู่จะอธิษฐานปิดแผ่นทองที่เทียนชัย ศรัทธาอธิษฐานตอนนี้เนอะ ตอนที่หลวงปู่ว่าคาถา ปรารถนาชัยมงคลก็ย่อมสำเร็จ ปรารถนาชัยชนะก็ย่อมได้ ขอมีความสำเร็จได้มาบังเกิด หลวงปู่บริกรรมคาถาอัญเชิญบทพระพุทธคุณว่า อิติปิโสภะคะวา คุณพระพุทธเจ้า 56 สา สวากขาโต คุณพระสัทธรรม 38 สุ สุปฏิปันโน คุณพระสงฆ์ 14 ได้ 108 แห่งคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามก็ดี วันนี้หลวงปู่ปิดแผ่นทอง และจะได้เจิมเทียนชัยเล่มนี้ให้เป็นมหามงคล ได้เจิมเทียนชัยขอให้พระพุทธรูป มีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ เตจานุภาพ มหิทธานุภาพ ขอหื้อคณะผ้าแพรหมู่มารทั้งมวล ผู้ใดมาไหว้มาสา มาสักการะบูชาพระพุทธรูปเจ้าองค์นี้ มาขอพรอันใดหื้อสำเร็จเร็วพลันทันใจสมปรารถนา ขอหื้อศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง มีดดาบสลีกรรไกรทุกเล่มทุกด้าม ขอหื้อเป็นมังคละมงคล อาราธนาพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ มาอยู่ที่กลางสังคมแห่งนี้ได้ แม้ว่าจะพกจะตัดไหว อันได้ห้อยได้แขวนในสีมา เพื่อได้ตัดขาดโดยหน้า ผู้มีสีมาตกลงถึงแผ่นดิน กำหนดขอบเขตให้เป็นพัทธสีมา เป็นสีมา เป็นโรงอุโบสถที่ใช้กระทำสังฆกรรมไปภายหน้า ลูกนิมิตนี้กันว่าตกแผ่นดินแล้ว คือมั่นบนสีมาดังคำพระเก่าได้กล่าวไว้ เพื่อเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นมังคละ จากนี้ไปหลวงปู่จะได้อธิษฐานจิต จุดเทียนชัยมหามงคล ณ บัดนี้ Buddho sabbaññu paññāno dhammo lokuttaro saṅgho maṅgalakaraṇo ca iccetaṃ ratanattayamāya anubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. สาธุ กราบในบารมีหลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินทร์ วรธัมโม เมตตาปูจา จุดเทียนชัยเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปพระภาวนาจารย์ห้ารูปจะได้นั่งพบอธิษฐานจิต พระสงฆ์ทุกรูปจะได้เจริญพุทธมนต์สูตรมนต์ขันธ์ อาจารย์นนทวัฒน์ประภูมิฝ้ายที่อยู่เหนือลูกนิมิตถวายครูบาวัดเทพประสิทธิ์ แล้วก็จะได้โยงฝ้ายสืบไป แล้วก็รวบออกมาข้างนอกที่ได้ออกมาได้ หาโค้งออกมาที่ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummaṭṭhādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanā kalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddho gambhīro duddaso anukammamakkhālamāgamma sabbabhayāpamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaggalamāgamma sabbarogāpamuñcare. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsākāralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūkamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasapālā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Atha kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā Katamaññassa bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo Avijjā udapādi, āloko udapādi, dhammo patiṭṭhaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devā Yannītaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmā pārisajjā devā saddapātūsāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisaddhā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisaddhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño vappo bhaddiyo mahānāmo ca Assaji, ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā pañca etam maṅgalamuttamam. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamam. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satena tiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccavīriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccavīriyamaṭṭhāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ ahaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattā paro mahasso na hessatīti. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca. ujutāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Catūhapākīnī ariyāya jātiyā, jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi me hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sammādassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Catuvivijjhaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devakam Sandhippatthā āvajjanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Senāsanagatā phuṭā chetvā bālāsavā hattā catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādi sañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Buddhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garupadesaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathamuttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathamuttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathamuttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Saccaṃ devamanussānaṃ padukkhaṃ titthigaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayā vinassantu. Ekā diṭṭhi catupañcasā sattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānaṃ ca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ. Tasmā dhāraya parāyaṇaṃ nicayaṃ samparāyaṇaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu ariyasaṅghañca sīlavantesu tādisu dānadānaṃ balaṃ datvā jīvitadānaṃ mahāphalaṃ. Evamāhi-bhikkhā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā āsaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ sebhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Yo so bhagavā sabbātiṃsa pāramiyo pūretvā sabbakilesebhañjitva anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devānamāti devo sakkānamāti sakko brahmānamāti brahmā lokanātho bhāgyaṃ vandāmi. Tikkhaḷaṇe ye bhagavā tirattanāmo so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro Sīlabbakaro so bhagavā. Itipi vata saraṇaṃ gacchāmi, vata sirasā namāmi, jayamaṅgalaṃ niṭṭhitaṃ. Patiṭṭhito jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbamarittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. นิมนต์พระภาวนาจารย์ทั้งห้ารูป ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ขึ้นที่พระพุทธรูป ลูกเจ้า วัตถุมงคลมีต๋ามสมีปัจจัย นิมนต์คณะสงฆ์มีท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์ เจริญจยมงคลคาถา คณะแห่ขึ้นเพลงฉัตร ณ บัดนี้ครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ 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 สัพพกิจทั้งหลายเป็นที่ปริโยสารเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปจะได้ดับเทียนชัย เจ้าหน้าที่ถวายใบโพธิ์ เกล้าขอนิมนต์ท่านพระครูสิทธิภาวนานุสาสน์ วิปัสสนาธุระ ครูบาเจ้าญาณลังกา แห่งวัดดอยโพธิญาณสี่สองเมือง ได้โปรดเมตตาเป็นผู้ดับเทียนชัย อันว่าใบโพธิ์ชุบน้ำมนต์อ่างซ้าย ชุบน้ำมนต์อ่างขวา ตามโบราณอริยะให้ชุ่ม อันว่าบัดนี้สัพพกิจทั้งปวงจึงได้สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อย พระครูบาเจ้าญาณลังกาจะเมตตาดับเทียนชัย ดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับเทียนชัยหมู่แห่ขึ้นมหาชัยเน้อ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogā vinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbutho. สาธุ กราบนมัสการ ขอบพระคุณท่านพระครูสิทธิภาวนานุสาสน์ วิปัสสนาธุระ พระครูบาเจ้าญาณลังกา วัดสี่สองเมือง ดอยโพธิญาณ นิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปได้เมตตานั่งที่เก้าอี้รับรอง มีหลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินทร์ เจ้าหน้าที่บรรยายก็ได้ช่วยประคองหลวงปู่ด้วยนะครับเด้อ เพราะว่าบันไดสูง การลุ่มครับ คณะสงฆ์ อ๋อ การลุ่ม พระภาวนาจารย์ สำหรับพระภาวนาจารย์จะถวายซองปัจจัยข้างบน แล้วก็สำหรับคณะสงฆ์นิมนต์ข้างล่าง ครูบาวัดเทพประสิทธิ์ อาจารย์นพวัฒน์เอาไมค์มาถวายครูบาเทพประสิทธิ์ข้างล่างด้วยเด้อ ก็เลยจะได้นำปันปอน นิมนต์ครูบาอาจารย์เลยครับ ท่านหัวหน้า ให้ลุ่มบ่เนอะ การลุ่มบ่นะ ในลุ่ม ตำบลเนรูครูบาอาจารย์นะครับเนี่ย ครูบาวัดดงกระสี รวมเหมือนก็เอาใส่ไหหนึ่ง ศรัทธาใครฮู้ลองขึ้นมาพอหนึ่ง แม่ญิงขึ้นไปได้อยู่นะ ก็ฮ้อนแต่หนาวได้ลงมาลูกเลยเนี่ย นิมนต์แถวหน้าก่อนครับผม โยมจะได้เคนง่าย อยู่ด้านหลังโน้นโยมเคนยาก ขอเมตตาครับ หลวงพ่อวัดมะขาม หลวงพ่อวัดมะแพะ วัดสันโพฟ้า นิมนต์ครับผม ขอเมตตาครับนะครับ วัดดงฤาษีที่ไหนก็ไม่รู้ หลวงพ่อ พ่อดงฤาษี ใกล้ๆ วัดดง วัดหริการาม ใกล้พัดลม เอ็นดูครูบาอาจารย์ได้เมตตาต่อวัดเฮา ขาดสองรูป นิมนต์หลวงพ่อวัดพระบาทก็ได้ครับ นิมนต์ครับ ขึ้นอีกครับนะครับ โยมจะได้เคนง่าย วัดมงคลบาทนิมนต์ครับ จะได้เคนง่ายเนาะ หลวงพ่อ พี่ว่าเคนนะครับ พี่ว่าเคนเลย อ้าว ต่อไปด้านบนเหลือสี่รูป ก็คือครูบาเจ้าเมืองอินทร์ ครูบาเจ้าญาณลังกา ครูบาเจ้าวิทูร ครูบาเจ้าไกรราช สี่สุภาพบุรุษขึ้นบนเน้อ หนึ่ง ป้อกำนันทศ เสาวพานี หนึ่ง สอง ป้อหลวงสมบัติ ใหม่หลวงกาบ สาม ป้อคำ มโนกาบ สี่ ป้อน้อยบุญรัตน์ นันตากาบ สี่ท่านเป็นสุภาพบุรุษขึ้นไปบนอุโบสถ ป้อกำนันทศ ป้อหลวงสมบัติ ป้อคำ มโนกาบ และป้อน้อยบุญรัตน์ นันตากาบ ขึ้นเคนถวายสี่รูปด้านบนครับ เจ้าหน้าที่จะอยู่ด้านบนกำกับ ต่อไปด้านล่าง เจ้าหน้าที่อยู่ด้านล่างกำกับ ดังต่อไปนี้ตั้งต้นที่รูปที่หนึ่งเลยเนอะ คนใดได้ยินชื่อก่อนลุกก่อน เคนก่อนแล้วปิ๊กไปนั่งรับรอง ป้อน้อยประเวศ นันตากาบ ป้อน้อยจอม เสาตอ คุณพ่อเดียว สิทธิกาบ ลุกเลยนะครับเด้อ พ่อดวงจันทร์ ปิ่นอินตะ แม่หลวงอิ่มจิต นพบุรี ป้อมาทางนี้ ตำบลสี่คน ป้อกำนันทศ ป้อหลวงสมบัติ ป้อคำ ป้อน้อยบุญรัตน์ ไปตำบล ที่เหลือมาทางลุ่ม แม่สม แก้วกาบ แม่เตียนคำ ริมแจ่ม แม่ขวัญใจ เลคำกาบ เอาตางหน้าก่อนนะครับ แม่ยุพา สารวังกาบ แม่สำลี สุขสวัสดิ์ แม่สุภาพ สมมาเวียง แม่จัญญา สารีคำ แม่จันดี สมมาเวียง แถวหน้าเต็มเข้ามาด้านหลังพี่เนอร์ เอาตางหน้าก่อนนะครับ ถ้าตางหน้าเต็มนะครับ มาแถวที่สอง แม่มณีรัตน์ ราชศักดิ์ แม่วาทินี ธานศักดิ์ เอามาถวายด้วย แม่เบญจมาศ ธรรมวิชัยนะครับ มาตางหลังก่อนเนาะ ขยับมา ขยับมา คุณพี่โอมครับ เคนอันสุดท้ายครับ เด้อ คุณแม่มาตางหลังครับ คุณพี่โอม วัดหริการามครับ เคนอันหนึ่งครับ เดี๋ยวก่อน พวกหมอ คณะสงฆ์เพิ่นจะอนุโมทนาอย่างเมือง เพิ่นจะได้ปันปอนรับพร ถ้ามีน้ำหยาดก็หยาดน้ำ มีน้ำหยาดก็รับพรพร้อมกันเลยนะครับ เชิญทุกท่านรับพรเนอะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu cando paṇṇaraso yathā, maṇi joti yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te rāyo sukhī dīghāyuko bhava. abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. So atthaladdho sukhito viruḷho sāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhassa arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhassa sāsane arogā hotha saha sabbehi ñātibhi. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā āyu ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ devatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kattabbaṃ sabbehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitaro sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā ca sabbe yakkhā sabbe petā ca sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamanthu me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamanthu me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamanthu me bhante. Vandāmi garūpajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhito tā sarīradhātuyo mahābodhiṃ sakalaṃ buddhapaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhabbāsiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe pādaketiyaṃ ca ahaṃ vandāmi sabbaso. สุมาครูบาเจ้าเมืองอินทร์นะครับเนอะ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamā me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, sīlaṃ niṭṭhitaṃ mayā bhante. ขอให้บังเกิดอยู่ในจิตสำนึกของเจ้าทั้งหลายทุกผู้ทุกองค์ทุกผู้ทุกคน ตั้งแต่ท่านเทวดาเจ้าสาธนาสัมมาสัมพุทธ